Omuramwa gwa bajeti y'omwaka ogu n'okuteeka sente omu ntaasya y'eihanga okurabira omu kuhinga kwa sente, okutunguura amakorero, okuhangusya eby'obuheereza, okutunguura ebya kanyabwengye hamwe n'obutare. TV West yagambaho na bamwe aha banya Uganda omu rurembo rwa Mbarara ahari bimwe ebi barikuteekateeka ngu gavumenti eshemereire kutamu amaani yaaba neeteeka omu nkora bajeti y'omwaka ogu. Egi constitution ya Uganda neeha obushoborozi paramenti neeha obushoborozi paramenti obushoborozi bw'okugabura, okureeba omu bajeti ekagigabura, ekagikuratira ekareeba ngu bajeti yaakora. Sente zikora omurimo gwazo. Niinyenda kwehanangiriza omwebembezi w'eihanga. Turiyo nitumusiima ahabw'eki eki akozire. Nyowe abaze ndebire ba MPs omu kooti ekitakabahoga omu byafaayo bya Uganda. Ningira ngu yaahamizaho akasente koona koona aku twatunga omu bajeti egi kakakora omugasho oku kashemereire kuba nikakora. Buzimazima bajeti tugyende n'omu maisho n'erikwija eyeyongyere. So nyowe ninteekateeka ngu haaza kubaho service delivery ninga shi abantu baaza kuganyirwamu omu budget omu, esente ezakorekitingwa zishemereire kuba nizikoresibwa omu buryo oburwe zireke bareke kuzishomankura so zibaase kukora omurimo ogu zishemereire kuba nigukora. Ahari abo abarikushomankura sente za gavumenti, abanya Uganda nibenda omukono gw'ekyoma gube nigwo gwabakoraho. N'okurya n'eihanga orukwe. Ahabw'okuba esente ezishemereire kuba niza kutambira abanya-Uganda, ezo niza kukora enguuto za Uganda, niza kukora amashomero ga Uganda, niza kukora muntu wa Uganda, niza kureeta stability and kukora justice na stability na security, iwe okaziiba, hariho ekintu eky'okurya n'eihanga ryawe orikukira ekyo? School fees zikyendere omu mashomero ga gavumenti ahabw'okuba kiremire nibagamba ngu school fees simanyi boona abashome bakore ki kwonka aha muheru gw'eizooba bareka private schools ziguma nizi competinga na government schools tuhendera naitwe tukwenda ngu tu competinge omwana noyenda ngu abe gye nk'abandi tuhendera tushashwire esente ezo. Abateezi b'akaruuru nabo babaire abashuma. Abateezi b'akaruuru nibiiba abantu barikwetsimba babaihaho ebintu kandi waaza kuza n'omu abanyadiini, institutions z'amadiini ziiha ezo nazo demands ezi zirikuta abantu omu fundraising z'abarikwetsimba nangwa na ba members ba parliament. Demands ezirikureetwa abanyadiini abaakubaire barikwihaho egyo enkora bo benyine nibo barikugihagira ahabw'okuba pressure ei barikuta aha beetsimbi Terikubaasa kubareka kubura kuba abashuma. Bajeti y'omwaka ogu egyendeire kureeba ngu hagumaho obuteeka omu ihanga, okugumizamu okuhunduuza enguuto, okwombeka egaari y'omwika, okutambuza amashanyarazi omu byaro hamwe n'okureeba ngu entaasya y'eihanga yayeyongyera. Adolf Ayoreka, TV West.